panunuten, kasla ayos ti danum jay karayan. Tumaminsan na daiti makarigatan, tumaminsan na damet iti pagnamayan. Kasta tibiyad tayo dito'y lubong, amin nga banag ket lumabas. Oras nga masuksukan, at dati damay at dakinarigan. Wala problema nga pantalunuten, rumwarkain ka nga inasaya at nga solusyon ay ta problema. Enriga tibiyag nga inka sangsangwen, kasta tibiyag tayo dito'y lubong, amin nga banag ket lumabas. Oras nga masuksukan, at dati damay at dakinarigan. Basta tibiyag tayo dito'y lubong, amin nga banag ket lumabas. Oras nga masuksukan, at dati damay at dakinarigan, at dati namay at dakinarigan.